Loh, Neng, kok cincinnya belum dipakai? Disimpan ya, Neng? Dipakai, Neng. Itu kan cincin pengikat cinta antara Neng Biba sama Ismet. Cincin penghalau buat laki-laki ganjen kayak si Kumis nih. Masih ada kan cincinnya, Neng? Saya permisi dulu ya, Bu. Mas Toto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya sih, Bang. Tapi dosa saya masih banyak, Bang. Saya rasa tobat saya belum cukup untuk nutupin dosa-dosa saya. Jadi saya masih harus banyak ibadah, Bang. Baca nih, Chan. Bang Haji, saya udah ngomong sama Pak Ang. Pokoknya ini hari dia harus ngobrol sama Habibah. Bang Tommy, lebih baik kita mengurusi urusan kita sendiri daripada mengurusi orang lain. Bang Haji, saya juga maunya kayak begitu. Tapi masa saya biarin Pak Ang kayak begitu sih, Kong Haji? Saya kan udah nganggep dia kayak saudara, udah deket banget. Kita kan sama-sama tahu, Kong Haji, Pak Ang itu orangnya kagak peka dan kagak gercep. Ah, buktinya cincin aja udah berapa lama sama dia. Masa sih dia kagak ada basa-basinya ke Habibah? Kan? Jadi benar ya Bang Tommy? Ah, apa sih lu? Datang-datang main bener-bener aja. Bukannya salam dulu lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau begitu saya gimana dong? Allahu Akbar. Gimana apanya ngomong yang jelas. Jangan sekate-kate lu punya congor. Apaan? Maaf Bang Tommy, Pak Haji. Kalau begitu saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kong Haji, Pak Toto kenapa sih? Gak tahu, gak jelas. Sama kayak kumisnya, kagak jelas. Ini Bang Haji. Apanya yang kenapa? Hatinya Bang Pelongo udah nggak di mari, Bang. Kayaknya dia udah ogah-ogahan tinggal di mari. Nah, kenapa Bang Bondan nggak biarin aja dia pergi dari Pasar Makmur? Oh, jadi Pelongo merasa terpaksa di sini? Ya, kayaknya sih dia udah nggak nyaman di mari, Bang. Diki, jangan menduga-duga. Nanti biar saya ngomong sendiri sama Pelongo. Debbie, Bang. Saya udah gak punya kesempatan lagi ya. Kesempatan apa, Pak Toto? Kalau harus memilih, saya sama Bang Pam memilih siapa? Berarti Debbie memilih Bang Faang ya? Kumis, ngapain lu ganggu-ganggu calon mantu gue? Pakai sebut-sebut nama Pak Ang segala. Jelas-jelas Neng Biba pilih anak gue, Ismet. Emang Debbie Mbak suka sama Ismet? Ngapain lu nanya begitu? Ismet udah kasih cincin ke Neng Biba, dan Neng Biba udah terima. Loh, Neng, kok cincinnya belum dipakai? Disimpan ya, Neng? Dipakai, Neng. Itu kan cincin pengikat cinta antara Neng Biba sama Ismet. Cincin penghalau buat laki-laki ganjen kayak si Kumis nih. Masih ada kan cincinnya, Neng? Saya permisi dulu ya, Bu. Mas Toto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya juga permisi, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Ismet kemana lagi nih? Gara-gara Ismet kurang merhatiin Neng Biba nih. Jadi Neng Biba hampir aja diembat sama si Kumis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, Cil, istighfar. Bacaannya apa tuh menjemput kematian? Apa kamu pengen cepat mati atau tak anter, Popi? Sembarangan kalau ngomong. Ini Bang Rohmat yang kasih. Oh, berarti harus dibaca dong, ya? Iya. Tapi saya masih takut, belum berani baca. Ya elah, baca Quran aja nggak berani, takut cemen lu. Hah? Terus aku tak nyiapin makanan dulu, yo. Nah. Nanti, aduh. Apa? Ah, Man, mendingan kita cabut sekarang, Man. Kayaknya Fengki kagak mempan tuh ngomong ke Bewok. Yuk. Ayo mana? Diam di situ. Mana tukang gali kubur? Abang Rohmat. Abang Rohmat istighfar, yo. Abang Rohmat jangan melakukan hal yang dilarang agama. Betul, aneh setuju sama Irman Bang Rohmat. Lu berdua yang gali. Bang Rohmat, Bang Rohmat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Rohmat bisa dipikir lagi. Ayo, Abang Rohmat. Ente kalau punya adik kagak good. Ide bu. Maksud aneh kayak gitu. Hah? Ente kalau punya ide itu kagak good. Yang ada bikin aneh musibah mulu. Hah? Apes nih aneh. Wang, kemarin dia seperti itu pikirnya. Hah? Ini seperti itu, Wang. Wang, kalau Ambo ajak mau kemarin. Ah, Yang punya ide siapa? Ambo. Ya udah berarti salah ente. Yang ikut siapa? Aneh. Nah, Wang yang salah, kenapa ikut Ambo? Ya Allah, gak ada bener-bener ya ngikutin ente ya. Bu Ani, terima kasih ya udah mau jalan bareng Ismet ke sini. Siapa yang mau jalan bareng sama kamu? Mana kunci kios saya? Buruan? Tapi Bu Ani janji ya. Ih, ngapain pakai janji segala sama kamu? Kesini. Bu Ani jangan gitu dong sama Ismet. Apa? Dicariin adanya di sini loh. Maaf ya Bu Ani, jangan tersinggung. Saya harus ngomong lagi sama Bu Ani. Bu Ani jangan deket-deketin Ismet lagi. Udah dong Bu Ani, move on, lupain Ismet. Maaf ya, Mak. Saya harus buka kios. Assalamualaikum. Salam. Salam. Kagak tahu sopan santun. Mak, udah ngapa jangan marah-marahin Bu Ani terus. Bu Ani nggak salah, Mak. Ismet yang ngejar-ngejar Bu Ani. Diam lo! Lo tuh udah dimacem-macemin sama dia. Makanya lo jadi berani sama emak. Berani ngelawan emak. Enggak, Mak. Enggak apaan. Sakit, Mak. Bang Tom, nggak dilerai itu. Udah biarin aja kok ngaji. Lagi pula mereka sama-sama udah dewasa. Kita mau ngomong tua nggak enak. Lagi pula ntar kalau niatnya pengen nyelesain masalah, yang ada bukan nyelesain, tapi malah nambah masalah. Oh iya, perasaan tadi ada yang ngomong ke saya deh. Jangan urusin urusan orang lain, urusin aja urusan diri sendiri. Gitu. Begitulah Bang Poy. Gua minta sama lulu orang, jangan pernah mau diadu. Karena kita manusia dan kita bukan ayam. Jangan gampang disabung. Karena ini bukan arena sabung ayam. Allah ngasih otak sama kita untuk mencerna apapun dengan baik. Masih nggak menghargai Allah atas segala pemberiannya. Tetap tenang. Tetap tenang, jangan mudah tersulut. Itu maksudnya. Dan gue salut. Yang ada di Makmur dengan kondisi yang sekarang ini tetap tidak pernah tercerai berai. Sebagaimana seorang suami istri yang nggak mau cerai berai alias cerai, betul? Ya pastinya tuh Kang Apoy. Jangan egois. Ingat, yang suami istri aja yang dua orang itu sulit untuk menyamakan pandangan, menyamakan pikiran. Betul? Apalagi anak-anak makmur yang banyak pikirannya. Intinya ada masalah mundur ke belakang selangkah untuk maju 1000 langkah ke depan. Tahan ego, tetap tenang. Pegang terus amanah Bang Jali. Karena amanah hukumnya wajib yang meninggalkan amanah haram. Dilarang keras-keras Allah. Pisan. Kacang pisan. Cuma cepat punya anak ya. Amin.